Afi si ame eve kple etɔ̃wo le la, eye woƒo ƒu ɖe nye ŋkɔa dzi la, mele wo titina. Aƒetɔ la le mía dome xoxo, elabe míeƒo ƒu le eƒe ŋkɔ la ta. Ele eƒe fiazikpui la dzi, afi si ke wòtsɔa eɖokui nɔa vɔ sam le zã kple keli. Fɔ wò ŋkuwo ɖe ame si ke va xexe la ɖe ge, eye wogana wò kakaɖedzi ŋdi sia be nyemeva ʋɔnu drɔ̃ ge xexea o, ke boŋ be maɖee. Lève ton regard où que tu es vers celui qui te donne encore une fois l'assurance qu'il est venu non pour juger le monde, mais pour le sauver. Il est venu pour toi, principalement en ce moment-ci. Il est venu pour toi, mon frère. Il est venu pour toi, ma soeur. Il est venu également pour moi aussi. Levons nos regards et contemplons celui qui s'est laissé crucifier sur la croix, étendant ses bras pour t'embrasser encore. Oui, Seigneur, j'annoncerai ton nom à toutes les nations. Je proclamerai ton nom au milieu de mes frères et sœurs. Telle est la promesse qu'ensemble avec mes frères et sœurs, nous faisons encore à toi au début de cette journée et pour toute notre vie. Louange, gloire, adoration à toi Seigneur, pour ton Saint-Nom. Bubu kple ŋutikɔkɔe, kafukafu kple dodoɖedzi na wò xexe blibo la katã ƒe Ɖela. Maɖe gbeƒã wò ŋkɔ, maƒo nu ku ɖe wò dɔwɔnawo ŋu le nɔvinyewo katã dome be wòe nye Ɖela. Ɖe esia ta, Aƒetɔ, akpe na wò, elabe nèlɔ̃ eye nègaɖe esia fia mí. Lɔlɔ̃ si ke nèɖo na mí la tae nèɖe esia fia mí. Ɣeyiɣi si me kee nèƒo nu na mí be wòe nye alẽkplɔla nyuietɔ la, eye yeƒe alẽwo katã yedze si wo. Ame sia ame kple eƒe ŋkɔ, eye woakpɔ agbe. Ɖe agbe si ke nègana mí ŋdi sia ta la, Aƒetɔ, subɔsubɔ na wò. Ame gbagbewo koe ate ŋu akafu wò, eye ɖekakpuitɔ siawo Wole kafukafu tsɔm na wò le Yudatɔwo ƒe ƒuƒoƒewo. Barnaba, Saulo kple Yohanes Mark. Eye míawo hã, wò subɔla madzemadzewo, míele kafukafu sia tsɔm na wò ŋdi sia. Nye ame gblɔe siwo ke nèyɔ be yeado ŋusẽ mí le wò mɔ la dzi. Ɖe yɔyɔ sia ta, Aƒetɔ, subɔsubɔ na wò. Mèkpɔ míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo o, togbɔ be nèdo dzesi be ame gblɔewo míenye. Vɔ nètsɔ wò nublanuikpɔŋkuwo da ɖe míawo hã mía dzi. Abe ɖekakpui tɔ ma si ke nèdɔ ɖo ɖa Salamitɔwo. To gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋusẽ me. Ɖe dɔ si ke nède asi na mí ta la, Aƒetɔ, subɔsubɔ na wò. Ame aɖeke mate ŋu ayi wò dɔ gbe o, Aƒetɔ, ne menye wòe dɔe o. Ame aɖeke mate ŋu akpɔ dziɖuɖu ne menye wò le wò ŋkɔ la ta o. Nu dzɔatsu siwo katã wɔm nèle tso nɔƒe sia na keke blibo la katã subɔsubɔ na wò. Elabe afi si ke nèle, afi si ke nèɖuna fia ɖo la, teƒe ma zuna teƒe kɔkɔe, eye wònyena Betania na viwòwo katã, afi si ke wokpɔna gbɔɖeme le. Afi si ke nye lãnyiƒe damawo na wo eye nèkplɔna wo yina. Afi si ke nye tɔʋu, Kerit ƒe tɔʋu ma si ke ye woate ŋu akpɔ agbetsi le ano. Ɖe esia ta, Aƒetɔ, subɔsubɔ kple kafukafu na wò. Seigneur, je te loue en ce moment-ci parce que tu veux montrer encore ta seigneurie, ta souveraineté dans nos vies, dans la vie de tes enfants. Tu veux te magnifier encore dans notre vie. Tu veux te glorifier, tu veux glorifier ton nom dans notre vie. Parce que tu veux nous guérir encore ce matin. Parce que tu es Seigneur des Seigneurs. Merci Seigneur. Parce que tu nous combles de ta sainteté. Tu nous illumines de ta sainteté, de la splendeur de ta sainteté. Parce que tu veux nous guérir. Tu veux nous guérir au plus profond de notre être. Les blessures que nous avons reçues depuis notre enfance. Les blessures que nous avons reçues quand nous sommes devenus ceci ou cela. Prêtres consacrés, nous nous sommes mariés, nous nous sommes engagés dans tel ou tel domaine des activités de la vie. Seigneur, je te glorifie parce que tu veux que tes enfants soient vraiment des enfants de lumière, qu'ils soient debout par tes blessures. Par tes blessures, Seigneur, nous sommes guéris. Par tes blessures, nous sommes guéris. To abikawo me la, Aƒetɔ, míekpɔ dɔyɔyɔ. To abikawo me la, míekpɔ katutu ɖe sia ɖe. Ŋdakpe na wò Mawu ŋusẽkatãtɔ. Ɖo abe kɔkɔenyenye, ŋutikɔkɔewo ke nèdo vɔvɔli ɖe mía dzi. Nuteƒe ya kpo o. Ame ko ɖe kadodo mi gaƒoƒo le yewoa ho me vovovovo. Wo kekeli do vɔvɔli ɖe woa do vɔvɔli ɖe woa dzi. Elabena wòle be aɖe wò ŋkɔ asɔ fia. Wòle be aɖe wò ŋkɔ asɔ fia be yenye Aƒetɔ le nu ɖe sia ɖe nu. Mi xɔ eme me va biwo. Mi yasuwoe. Mi yi dɔgbe. Mi trɔ zu fada. Mi trɔ zu nunɔla. Mísɔ mía ɖokui sɔ sa vɔ tɔxɛ ɖe na wò, Aƒetɔ. Vɔ gakea, abiwo le mía ŋuti kekekekekem. Ŋdi kanya meda akpe na wò elabena wòe nye dɔyɔlawo ƒe dɔyɔla. Wòe nye dɔyɔlawo ƒe dɔyɔla. Wò si gbɔ míeva, me dɔkita gbɔ gba ɖo ko mivɔ o, metina me dɔkita gbɔ mivɔ o. Gbɔgbɔ me dɔkita vavã gbɔ míva. Egbee. Kaso kɔsi la kea le to ɖa be wòe nye alẽkplɔla nyuitɔ. Egbea le gblɔ na mí be eme va be yeava trɔ ʋɔnu xixe la o. Yeava ɖe ye. Yeava xɔ na mí ye. Aƒetɔ, xɔ na mí. Aƒetɔ, xɔ na mí. Eme va viwo ko míatɔ mí ŋu nyatɔ tsɔ. Nye be viwo gbɔ yɔ soto mía nɔwo gbɔ. Soto mía tɔwo gbɔ mía xɔlɔ̃wo. Nye ma me lɔ̃ mo gbɔ Aƒetɔ. Nene nye ne va bi mɔwo. Gaƒoƒo ya me nɔvinye, megabe na le yi gba eɖo ŋku abi ɖe alo ke ame ɖe wɔ ɖe ŋuti o. Gblẽ ɖoko ɖe asi me ne dɔyɔla gã. Gblẽ ɖoko ɖe asi me ne mata ti le nu o. Gaƒoƒo ya me kpɔ akpɔ o. Mebe mata ti le nu o. Eva sesese la wɔ dɔ le nye ba gbe me di. Jamais laisser tomber. Jésus, oh, il ne m'a laissé. Jésus, oh. Mate gblɔ kple akpɔ ɖi o. Mate gblɔ ɖi o. Wase ɖe asi wobe ke ɖe be nya dzi. Ebe nya la wɔ dɔ le aba gɔme. Ebe nya yi ke va xɔ ti le Yesu Kristo. La parole de Dieu incarnée, c'est Jésus-Christ qui est venu pas nous juger, mais pour nous sauver. Il ne peut pas te laisser tomber. Tout n'est pas fini pour toi. Jésus, oh, il ne m'a jamais laissé tomber. Jésus, Aƒetɔ, medzro ɖe agbagbe be mada akpe na wò. Ɖe agbe yiwo katã le ŋkume gaƒoƒo ya me tso didiƒe ke. Megblɔna na wò gasia game be ne exɔ mí ɖe agbagbewo domea, ɖe nèdi be yeawɔ nu ɖe le míaƒe agbe me ya ŋutie nèfɔ mí ɖo. Mefɔ mí va ko be yeafia mí fu o. Na aleke ke nuwo gba le dzɔdzɔm. Agbe gaƒoƒo ya me. Ame yiwo katã le kpɔm tso didiƒe ke eyi ke wole agbea ke nane le di be yeawɔ ɖe woƒe agbe me. Meda akpe na wo ɖe agbe yiwo katã le kpɔm gaƒoƒo ya me la ta. Mekafu wò, medo ŋkɔ, je te bénis Seigneur Jésus pour toutes les vies qui te contemplent actuellement de très loin à travers les réseaux sociaux. C'est parce qu'ils ont foi. C'est pourquoi ils ont dégagé ce temps rien que pour te contempler. Parce qu'ils savent que tu peux œuvrer dans leur vie. Tu es capable d'accomplir quelque chose dans leur vie. Ils ont cette certitude. Je bénis ton nom en leur faveur. Je bénis ton nom pour ma vie. Oui, je pouvais mourir, mais tu m'as fait la grâce de venir te louer, t'adorer et te magnifier. Pourquoi ne pas te dire merci Seigneur parce que tu es à l'œuvre dans ma vie. Meda akpe na wò ɖe ɖe sia ɖe yi ke le dzɔdzɔm le míaƒe xexea me. Meda akpe na wò ɖe ɖe sia ɖe yi ke le dzɔdzɔm le nɔvi vovovowo ƒe agbe dzi tɔxɛtɔxɛ. Meda akpe na wò ɖe emawo katã ta. Aƒetɔ, edze si mía dometɔ ɖe sia ɖe. Wogblɔe na zã ɖe ya zi geɖe tsɔ ɖo ŋku nya yi ke negblɔ na mí kɔsiɖagbe dzi be eyi Kristoe nye alẽkplɔla nyui yi dzesi ƒe alẽwo. Le dzesi mía dometɔ ɖe sia ɖe enye nyemedze si hanɔƒea ƒe amewo katã o. Nyemate dze si wo. Ça, c'est évident. Je ne peux pas tout connaître. Quelqu'un ne peut me juger que moi, je ne connais pas tout. S'il était à ma place, je ne sais pas s'il va faire le peu. Je ne peux pas tout connaître parce que c'est ton peuple, c'est toi qui draines cette foule immense vers cette paroisse Saint-Kizito. Je ne peux pas connaître tout le monde, mais toi qui m'as établi prêtre, toi tu les connais, ça me rassure. Ça me rassure. Wole be dzesi ƒe alẽwo katã, ne nya nyemegba dzesiwo katã o hã, ewò Kristo le dzesiwo katã. Eye nu yi ke woa dometɔ ɖe sia ɖe to kaka va do ɖe ŋkuwò me egbea, gbakpɔtɔ le ŋkuwò mea, me dzesiwo. Nu ke nye wòawla na wò Kristo? Hafi woafɔ amea ƒe fu ɖe Kristo menye oa? Nɔnɔme ka me wodo eƒe fu ɖo? Nɔnɔme ka me wofɔ eƒe fu ɖo? Me kae do fu na nɔ? Nyɔnu kae fɔ eƒe fu o? Aɖatsi me nyɔnua le dɔ dzi le afi ɖe be yeate ɖu nu ye wòva trɔ zu egodoame ɖe wòtsɔ fɔ fu yi ke medzi hafi oa? Ame ɖe ƒe srɔ̃ vɛ fɔ fu na ye wòdzi be yeaɖe vɔ mete ɖe oa? Nɔnɔme ka me nɔnye le hafi fɔ fu nye o? Yesu le be dzesi ƒe alẽwo katã. Menye gblɔe o. Me evangelista ewɔe gblɔe ye evangelista tsɔ va gblɔ na mi. Be yi ya yi dzesi ƒe alẽwo katã mekpɔ vɔ bubuwo ŋutɔ hã wole womele alẽkpoa me o. Vɔa wo hã wohiã be woava. Oh Seigneur, c'est beau ça. Même ceux qui ne font pas partie de l'église visible, ils sont d'une importance capitale pour toi. Ce troupeau. Eux aussi. Eye le dzesi wa dometɔ ɖe sia ɖe enye yi le afia fifia le dzesi tso gbegbe ke etɔnye kple nɔnyewo do go. Etɔnye kple nɔnyewo dona go edziedzie. Nu ka ta gbemagbetɔe va trɔ zu efunye ɖo? Leke nɔnye le hafi gbãgbeawo? Ils ont fait l'amour. Elle était dans quel état, mon maman? Mon papa était dans quel état avant cet acte d'amour? Et peut-être qui a marqué ma vie sans que je ne sache. Tu connais tous les détails de ma vie. Moi, j'oublie certains. Moi, j'ai oublié beaucoup. C'est le père Anatole qui a la soutenance. Il n'était pas encore prêtre. Alors diacre qui nous disait, si l'homme devrait tout se rappeler de tout, il va devenir fou. Agbetɔ ma te ɖo ŋku enuwo katã dzi o ɖe. Vɔ wò Yesu ya, enudzɔdzɔ aɖeke mele agbenye me yi ke mele ŋkume na wò. Le nyui kple gbegblẽwo me hã wo katã le ŋkume na wò. Adze yiwo ke meɖa wo le ŋkume na wò. Nyateƒe yiwo metoa wo le ŋkume na wò. Ame yiwo ŋuti megblẽ wo le ŋkume na wò. Ame yiwo ŋuti megblɔ nya nyui tso wo le ŋkume na wò. Ame yiwo gblɔ nya nyui tso ŋutinye wo le ŋkume na wò. Eɖewo nya meŋlɔ be Yesu, Yesu. Alẽkplɔla nyui. Leke mewɔ do go tso nɔnye ƒe dɔme? Le ƒodome ɖe, abi kawoe mexɔ? Nyɔnu ma yi le mía ŋkɔ sẽ ɖe, abi kawo wòxɔ? Evi ɖeka wòdzi vɔ vi ɖeka ma tsa ku. Ele ŋkɔ sẽ gaƒoƒo ya me. Ele veve sem. Yesu, Yesu ŋde ya ɖe, ŋde ya ɖe. Kafla via tsa wòdzia via ku. Ele ati ati ke ele kaka tso kɔande ya tɔxɛ ya ɖe. Maɖɔ eƒe agbe ɖo oa? Yesu, evi ɖeka ya ke wòdzia ye tsa dzo ku. Ma ne dzidzɔ ŋde ya oa? Wodzu nɔnye le eyi menɔ ƒodomea ɖe. Ame ɖewo dzu nɔnye, tasinye ɖewo dzu nɔnye. Ye nya mexɔ abi. Enɔnye hiã ŋɖe gama me vɔ womete ŋu ke ɖe eŋuti o. Ye wòfa vie. Ye nya mexɔ abia le keke ƒodome ke. Nɔviwo katã le kpɔm fifia ɖe. Abi ke woxɔ le wo nɔ ƒe ƒodome o. Woatɔ do woƒe fu vɔ gbe be yewomede oa? Anɔ mete le ame yi ke nye wo tɔ. Yesu, nya yiwo gblɔm lea, le nyawo lo. Ame yi ke nye wo tɔ. Ɖe wonɔ mete yɔe na wo oa? Ne wonɔ mete yɔ wo tɔ na wo oa ɖe, ye wole vevesese ma me ɖe, Yesu, makpla asi kɔ na nyɔnuvi ma gaƒoƒo ya mea, ato nye bena ɖe. Ne etɔ xexea me tɔ mele asiwò oa, etɔ le asiwò le dziƒo eye wòle tawò kpɔm oa, ye na be le agbe keke va do ɖe egbea oa? Yesu, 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 Yesu nɔviwo le veve sem. Enuwo dzɔ, ame mawo dzɔ. Certains ont été violés. Oh, Certains ont été violés. Non pas seulement violés, mais violés méchamment. Wodɔ wo gbɔ kple akpa sesẽ ye wodɔ wo gbɔ abe elã nene. Yesu ame ka woate gblɔ nya ma na wò? Yesu meɖe kuku gã aɖe na wò. Me ka ye woate gblɔ nya ma na wò? Ŋukpe me nya ma. Me ka woate gblɔe na wò? Yesu le nya be ŋɖo mi dro ɖe akɔta dzia, enye ŋukpe na mi vɔa, mi mate gblɔe na ame ɖeke oa? Meɖe kuku gã aɖe na Yesu le gaƒoƒo ya me ɖe. Ame mawo yiwo ke taflatse Woxɔ abi mawo ɖe. Yesu ka asi wo ŋuti na. Yesu ka asi wo ŋuti na. Woxɔ abi. Yesu gbɔgbɔ kɔkɔe me viwo lé nɔ wo lo. Gbɔgbɔ kɔkɔe me viwo lé nɔ wo lo. Wobe wodɔ mawudɔla Gabriel ɖo ɖa wòƒo nu kpakple ɖɔɖɔɖɔɖɔ kekekeke. Vɔ ɖe ame ɖewo ɖe wovɛ lé wo ɖe woaƒe bureau, wo violé wo, ame ɖewo ge ɖe wo dzi. O Yesu, ame ɖewo ɖe sɔdzawoe ge ɖe wo dzi, wo violé wo. Ame ɖewo nye ame ɖewo lé sida dɔgbea, wònye vevesese na woa. Yesu ka asi wo ŋuti na. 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 Yesu me ka asi wo ŋuti na. Agis, Seigneur. Yesu me ɖe kuku ewo koe la te ŋu awɔe. Naɖo li ya ɖe ɖɔkita ɖeke mate ŋu awɔe le xexe ya me o. Que ton onction se déverse, Seigneur, en ce moment-ci. Eye wodzi mi ɖe ame kawoe xɔ mi le asi me tutu gbã? L'onction de Dieu. Ɖɔkita ɖewo ŋutɔ tsã hafi woadzi ame ɖewoa, wobi dzi elabe gbe ma gbea wo ŋutɔ mefɔ nyuie ɖe o. Ye wodo ʋegbe baɖa ɖe mía nɔwo gbe ma gbe. Wogblɔ nya gbegblẽwo le mía nɔ ŋuti, me míewoe na oa? Ne ɖe nyemele vodome na enɔnye gbe ma gbe o ɖe, ɖɔkita la gblɔ nya gbegblẽ le eƒe agbe sia. Ame ma yi ke nɔ ƒodome na nɔa, ye dzi ɖɔkita, egblɔ nya gbegblẽ le nɔa ƒe agbe dzi, egblɔ nya domewo, nya ƒoɖiwo, vɔ nu ka nyɔnu ma ate ŋu awɔ gbe ma gbe o? Aƒetɔ, nu kae wòate ŋu agblɔ? Yesu, ame ɖewo yi bɔnudɔwɔƒe. Ye wovɛ lé wo. Ame ɖewo Yesu woyi bɔnudɔwɔƒe ye wovɛ vuvu wo. Kago Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wole gbɔgblɔ na be míhiã wò asi sesẽ. Wole gbɔgblɔ na be míhiã wò asi sesẽ. Míhiã wò dɔwɔwɔ si gaƒoƒo sia me. Ame ɖeke mate ŋu awɔe ke wò koe ate ŋu awɔe. Míhiã wò asi sesẽ. Mía dometɔ ɖe sia ɖe míhiã wò asi sesẽ. Yesu wò asi sesẽ neka mía dzi. Glory Bazambara Baba Santa Baba Iria Kore Koria Bazumbara Baba Santa Baba Koba Shaita. Irumba Bazanda Baba Baba Santa Baba Koba Shaita. Mara Baba Koro Samba Ya Baba Zumba Shaita. Ira Kore Keke. Glory Bazamba Raba Ya Baba Santa Baba Shaita. Baraba Baba Kasi ne mɔ bɛ didi kɛlɛ saba bɛ ka bɔ ya mɛ. Koria Kore. Kasi didi ne aƒetɔ. Tout son cœur. Tout son cœur ye saba bɛ aƒetɔ. Eye saba bɛ ka bɔ ya mɛ. Jenu bɔ ya mɛ. Tout ce Seigneur. Wasi sese ne wɔ tɔ ne wɔ ba gbedzi. Kɔtike kɔtike aƒetɔ. Kɔtike le aƒetɔ. On est famille de Gaboboyame. Ils sont en train de pleurer. Ces hommes et ces femmes-là. Aƒetɔ wɔ dɔ wɔ ŋusẽ dɔ o. Wonya le kplɔ la. Wɔ ŋusẽ dɔ ŋusẽ dɔ Gaboboyame. Merci Seigneur. Mon frère, ma soeur, nɔvinye ŋutsu, nɔvinye nyɔnu. Ʋu dzi na Aƒetɔ la, elabe ele wò dzi ƒe ʋɔtru la nu. Esɔgbe be yeabla wò abiwo. Ele gbɔ le ɣeyiɣi sia me eye wole gbɔgblɔm na wò be, vinye, mawɔe na wò. Eye vevesese sia nu ava yi. Meka ame si ke newɔ nu sia ɖe nuwò o. Meka be enye nye subɔla o. Tsɔe ke. Eye nàɖe asi le ɖokuiwò nu nam. Eye matrɔ gbugbɔ wò adzi. Matrɔ gbugbɔ wò awɔ yeye. Elabe meɖu ku kple vɔ̃ dzi. Aƒetɔ la ɖu ku kple vɔ̃ dzi. Abi kae mate ŋu abla o? Ya si ke yɔna dɔ tso didiƒe. Ya si ke gale dɔ yɔm geɖewo le woƒe aƒewo me le ɣeyiɣi sia me. Elabe ɣeyiɣi la mekpɔna ŋusẽ le edzi o. Dɔyɔlawo ƒe dɔyɔla wònye eye tɔ manɔme la, nu kae atike siawo awɔ na wò? Zãdomadɔlɔ̃ nèle nukaka di. Zã kple keli nèle avi di elabe mebui kpɔ be ame sia ate ŋu awɔ nu sia kple wò. Tsɔe nɛ elabe yae trɔna dzɔgbevɔ̃ewo katã zuna amenuvenudzɔƒe. Il possibilise l'impossibilité humaine. Son nom, c'est le Sauveur. Sa mission, c'est de te sauver. Ne résiste pas à la voix du Seigneur, car il accomplit des merveilles dans le silence. Et je t'invite à observer un temps, un petit temps de silence. Tu découvriras la gloire de notre Dieu. La gloire de celui qui est devant toi. La gloire de celui qui te dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. C'est lui qui trace le chemin. C'est lui qui fait des miracles. C'est lui la lumière au milieu des ténèbres. Voilà ce qu'il est. Je reconnais que tu me sauves et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Tu peux pardonner. Ne dis pas que tu ne peux pas pardonner. Wòle ŋu asɔ ke faa. Amenuvenu geɖe la nɔ eme nɔ mi sɔ ke nene ba me wa. Tu peux pardonner. Ce sera une source de bénédiction, de grâce pour toi en ce moment-ci. Tu verras la gloire de Dieu se manifester pour toi. Ces personnes souffrent en ce moment-ci, Seigneur. Pardonne-le, pardonne-la. Seigneur, le cœur se chauffe. Pardonne mon frère, ma soeur. Sɔ ke nɔvi ŋutsu nɔvi nyɔnu. Tu peux. C'est ta source de guérison. Seigneur, jusqu'à quand vas-tu demeurer silencieux? Jusqu'à quand, Seigneur, vas-tu demeurer silencieux? Seigneur, Jésus, lui, ne te juge pas. Il veut te sauver. Pourquoi tu juges? Pourquoi tu le trouves en nɔvi o kabo boyabo? Ah, o gba trɔ bɔno. Sɔ ke. N'o tɛ na yi gɛlɛya ne kabo boya mɛ. N'o caman ba b'a da gɛlɛn ti o. Gɛlɛya ne yi ne kabo boya mɛ. Sɔ ke nɔvi o. Tu verras la gloire de Dieu se lever dans ta vie. Bon, petit kabo ya ti tɛ na mɛ ne b'a gbɛmɛ kabo boya mɛ. Là, tu m'as fait confiance. Pour cette confiance, Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Aƒetɔ, ame mɔ yiwo ke amegbetɔ gblẽ dɔ na ɖe. Ne meva wo gbɔ oa ɖe, ne megogo oa ɖe, ŋusẽ ɖeke mele wo si o. Ŋusẽ tsã mele wo si woate tsɔ ke o. Ele be le agogo wo nana amenuvenu ma ne woatsɔ ke woakpɔ dɔyɔyɔ. Vɔ woakpe ɖe ŋutia, le atrɔ di dɔ na wo. Mebia wo. Meɖe kuku gã ɖe nɔ ye. Agbetɔ ƒe ŋutasesẽ gblẽ dɔ na wo, gblẽ atsuƒe na wo. Ame ɖewo mewɔ nu ɖeke o ɖadze le wo si. Ils ont menti dans leur compte. Ils ont perdu comme ça leur emploi. Ils ont menti dans leur compte. Ils ont perdu comme ça leur foyer. Et aujourd'hui, les enfants sont partagés. Yesu, ne megogo ame mawo ɖe, ne megblɔ nya ɖe le woƒe agbe dzi o, ne mena wo amenuvenu tɔxɛ ɖewo oa, leke woate tsɔ ke ɖo? Woɖe adze le nunɔla aɖewo si. Ewòe tia wo be yeatsɔ wɔ dɔwɔnu, vɔa wova xɔ abi. Yesu aleke le te atsɔ woƒe abiawo atsɔ da gbe le amewo ŋuti ɖo? Tu le sais mieux que moi. C'est parce qu'ils sont prêtres, qu'ils ne sont plus des humains. Ils ont été profondément blessés, trahis. Yesu. Nyɔnu aɖewo, ŋutsu aɖewo tsɔ woƒe mɔkpɔkpɔ tsɔ da ɖe ame ɖewo dzi. Woma woƒe nyawo kpata kpakple wo ame bubuwo. Woma woƒe nyawo kekeŋ. Ils ont presque tout partagé. Mais au finish, ils ont été trahis, déçus, blessés. Tu penses vraiment que sans ta grâce, ceux-là peuvent pardonner, ils peuvent faire semblant et paraître des guéris. Mais dans leurs actes, dans leurs paroles, dɔyɔwo na mi. Meɖo ƒome ma tsã mexɔ wo o. Ame ɖewo ŋutɔwo lɔ̃ xoxo woe ɖe dzo kɔ ɖe afɔdzi na wo. Eɖewo kpɔtɔ le atsyɔ̃ƒe vɔa, Eɖewo dzo le atsyɔ̃ƒe. Ele ŋutsu me, ele nyɔnu me. Ame ɖewo ŋutɔ ƒe dɔnyawɔwɔ le woƒe dɔmea ye na amewo woɖe dzo kɔ ɖe afɔdzi na wo. Wole wo dzi to mɔ sia mɔ nu be yewoaɖe woƒe agbe ɖa. Yesu le xɔse ame la ate lɔ̃ ame mawo be nya kpɔa. Ne nyo aɖe matrɔ dzi me de ceux-là qui persécutent leurs frères et sœurs dans les services. Ame ŋutɔ ƒe dɔ nyawɔwɔ. Yesu, abi geɖewo li yiwo ke hiã tsɔtsɔke gbã, vɔ aleke woate ŋu atsɔ ke ne wò amenuvenu mele eme o? C'est toi-même qui nous as dit, sans moi vous ne pouvez rien faire. Alors donne-nous la grâce du pardon. Le pardon reçu, le pardon accordé, le pardon demandé. Donne-nous la grâce du pardon. Des fois, ça nous coûte de demander pardon. Nous-mêmes, on pense que nous avons toujours raison. Nous pensons avoir toujours raison. Donne-nous cette grâce du pardon ce matin qui va nous conduire à la guérison complète. Le pardon à demander, le pardon reçu, le pardon accordé. L'Esprit Saint peut accomplir ça dans nos vies. Que le souffle de l'Esprit nous emporte maintenant. Que le souffle de l'Esprit nous emporte. Que le souffle de la Pentecôte, l'Esprit de Pentecôte, nous emporte. Yesu. Yesu, Pentecote ƒe gbɔgbɔ nege ɖe mía me. Míwo katã meɖe kuku. Me ɖeke meto le me o. Nege ɖe nye episkɔpo me. Episkɔpo Nikodemo gaƒo sia me. Episkɔpo Denis gaƒo sia me. Episkɔpo Kpɔdzro gaƒo sia me. Ils en ont besoin, Seigneur. Ils en ont besoin. Ce n'est pas parce qu'ils portent des calottes qu'ils n'ont plus besoin de l'esprit de pardon et de guérison intérieure. Ils en ont besoin. Eɖewoa nye semblant. Ayemenu mi keke mi le wɔwɔ. Gbɔ mi agbe. Gbɔ mi agbe. Gbɔ mi agbe. Gbɔ mi agbe loo. Yesu gbɔ agbe. Gasi ɖe ɖokuiwo ŋuti ne wòagbɔ agbe. Ela gbɔ agbe kple eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la. Pentecote ƒe gbɔgbɔ la la tsɔ gbɔ agbe. Ŋusẽ ma le esi. Enu yi ke hiã wòatsɔ gbɔ agbe la tsɔe na wò. Yesu gbɔ agbe. Dzi ha sia kpakple mi. Agbe. Eviwo mele to ɖom mi o gake dzi ha le viwo teƒe. Eviwo ŋutsuvi mele to ɖom mi o gake dzi ha sia le teƒe. Ela gbe agbe nukunu la dzɔ. Hafi míaɖo kɔsiɖagbea nukunu la dzɔ. Eviwo ŋutsuvi mele to ɖom mi o gake dzi ha sia le teƒe. Agbe menye loo. Ne yeƒe ʋu atsɔ gbɔ agbea la tsɔ gbɔ agbe. Ne eƒe gbɔgbɔ atsɔ gbɔ agbea la tsɔ gbɔ. Enu yi wòatsɔ gbɔ agbea ela tsɔ gbɔ agbe. Agbe agbe menye. Woagbe ne nu nye ame Aƒetɔ Yesu Kristo. Wòva be míakpɔ agbe, agbe le agbɔsɔsɔ me. Dieu veut nous donner la vie en abondance, Seigneur. Míate ŋu aɖo ŋku ne gblẽ godo ame ame eve ɖe yi ke mi ŋutɔ mi da abi kpɔ. Míabia Aƒetɔ la be ne da gbe le wo ŋuti. Míate ŋu aɖo ŋku ame ɖewo yiwo ke mía ŋutɔ mi da abi kpɔ. Miamewo katã le mía ŋkɔ se ma. Miamewo katã mi be mi xɔ abi. Míawo tsã mi da abi ame ɖewo ŋuti kpɔ. Meɖe kuku yi ɖokui me aɖo ŋku ame eve pɛ dzi. Eye to ame eve ma dzia, eye wo katã ŋuti ne da abi Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ la kasi wo ŋuti. Mi da abi ame ɖewo ŋuti profondément. Gblɔ na Aƒetɔ la be ne wɔ yeye. Ate nye viwò, ate nye nɔwò, ate nye lɔ̃xoyɔviwò, ate nye bɔnuwò, ate nye drevawò, esrɔ̃wò. Mi kple miaƒe dɔwɔla, nunɔla, ton confrère, ta consœur, nɔviwò sister, dadawo sister. Mi kple ame yi mi wɔ dɔ le afi ɖe kpɔ. Fofowò, nɔviwò, mi kple mi tso dɔ ɖeka me. Bia Mawu yi ke ɖe eɖokui fia le Kristo me le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me be yi ɖe kuku. Yi ɖe kuku ne da gbe ɖe eŋuti. Eye towoa dzia me yiwo katã ŋuti da bia. Megba xɔe se be yi meda abi ame ɖeke ŋuti kpɔ o. Wotsã ne da abi ame ɖe ŋuti kpɔ. Pierre. Do gbe ɖa ɖe ame mawo ta. Ɖo ŋku woa dzi. Gblɔ bena ɖe Aƒetɔ da gbe ɖe wo ŋuti nam. Ɖe kuku na Aƒetɔ elabena ɖewohĩ le wɔ ɖe tsã le gave ɖadze le wo si togbɔ be le da le da bi wo ŋuti vɔa eye wogahiã gblɔƒea woe ga ɖadze le wo si ke. Tu n'as pas reconnu humblement que tes actes les ont blessés. Bia Aƒetɔ la bena ɖe yi ɖe kuku togbɔ be yi da afɔ baɖa yi meɖo la wɔ nu ya leke o gake yi wɔe eyi ke wogayi agblɔƒea yi gaɖadze le wo si be woe tɔ emenyo o. Mía dometɔ ɖe sia ɖe míwɔ ɖe kpɔ. Ɖo ŋku ame ame eve dzi ko. Deux personnes au moins que tu as blessé. Tu es à l'origine de ce qu'ils endurent aujourd'hui. Tu es à l'origine de la situation mauvaise qu'ils traversent aujourd'hui. Reconnais ça humblement. Reconnais et demande pardon. Demande vraiment pardon. Le pardon est la source de toute libération. Ne le ɖo ŋku be o, yi mewɔe nyui ɖo o. Yi tsa yi mewɔe nyui ɖo o. Ye le ɖe kuku ne Mawua, Mawu la trɔ woƒe agbe. Woƒe agbe le nusisi me to nye agbenɔnɔ me. Amewo sugbɔ mi da bi wo ŋuti vɔ ɖo ŋku ame eve dzi. Megbaxɔ si be yi koe yi tɔ koe nye nyateƒea o. Mawu le biam be magblɔe mame kpakple wo yi ke le to dzi kpakple mi. Be nu gã yi ke dzi be yeagawɔ enye be ame yi ke ŋuti le dabioa, me yiwo ŋuti le dabia, eyi ke le dɔyɔyɔ biam emetɔa, yi tsa dzi be yeada gbe le amewo ŋuti. Amewo mele to dzi kpakple mi o. Ɖo ŋku vevesese gã yi ke nèdo na wo. Eɖewo nèva gblẽ woƒe agbe le amewo gbɔ. Enu yiwo ke mewɔ le va gblẽ le amewo gbɔ. Eɖewo ka ɖe dzi o, yewo ma nu ɖo kpakple o, gake le va ɖe avɔ le wo ŋuti. Wose veve, wose veve. Ewɔe na be wose veve. Bia Aƒetɔ la be neklɔ abi na wo na yi. To na Aƒetɔ la be agbetɔ yi nye. Yi mewɔ nyui ɖe o. Mawu le eƒe dɔ dzi. Mawu le eƒe dɔ dzi. Mehiã agbo o. Mehiã kpakpa o. Mehiã xɔnɛ o. Mehiã koklo o. Mehiã to nyi o. Bélier non. Que tu reconnaisses ce que tu as fait de mal contre ton frère, contre ta sœur. Demande au Seigneur de les guérir par ses blessures dans la puissance de l'Esprit Saint. Aƒetɔ la le dziwo nu fam. Aƒetɔ la le vevesese edziwo. Aƒetɔ la le wo dɔgbe dam le míawo ŋutɔ mía ŋuti kple ame bubuwo ŋuti. Xɔse, xɔse. Ce n'est pas affaire de l'autre, c'est affaire de moi-même. C'est affaire de moi-même. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, Maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Medo gbe na wò Maria. Eyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakple wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria. Eyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakple wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria. Eyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakple wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria. Eyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakple wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria. Eyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakple wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ́ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema kee wòanye fifia kple ɖaa ƒe mavɔ. Amen. Durant toute la journée, nous serons dans cette mouvance de la guérison intérieure. Guérison demandée, guérison reçue, guérison demandée au Seigneur pour nous-mêmes et pour ceux que nous avons blessés. Kristotɔ ɖewo kpɔ nu gbogbo ɖewo, mi de abifada gbogbo ɖewo ŋuti. Dans une grande humilité, demandez à Dieu de les guérir là où ils sont. Vous n'avez pas besoin de les appeler pour dire mon Père, pardon. Non. Vous pouvez, si vous voulez, les appeler, les saluer, mais pas demander pardon. Beaucoup de prêtres ont blessé aussi les laïcs. Le hatsotso vovovowo me, Kristo hame ŋutɔ abi gbogbo ɖewo le. Ame ɖewo Kristo hame va wova xɔ abi gbogbo ɖewo. Abi ɖewo mele ame ɖewo ŋuti tsã o. Abi ɖewo mele ame ɖewo ŋuti tso anɔ ƒe dɔme o. Tso woaƒe sukulu ƒe game o. Ame ɖewo va xɔ abi le Kristo hã ŋutɔ me. Emɔwo katã míatsɔ de gbedodoɖa me le ŋkekea katã me. Mía nɔvi nyɔnu ɖe ge tso eƒe abati dzi va le anyigba le veve sem jusqu'à l'heure où je vous parle, ele veve sem. Meya ku Mawu dza Mawu dza fɔe ɖe agbe. Ege tso eƒe abati dzi va dze anyigba le veve sem. Je voudrais avoir la certitude, mais le Seigneur m'a dit, contente-toi de ce que je t'ai montré. Abia bena ɖe Afrika ya, Amerika ya, Europia ya, eyi ke metsɔ fia wò anɔ edzi. Le ŋkekea katã mea, míele ɖo ŋku ame ɖe dzi be yi ɖe ŋuti kpɔa, naxlẽ medogbe nɔ Maria ɖeka le ta le eyi ke mete aɖo ŋku keke dzi o. Mate ɖo ŋku keke dzi o. Ao. Late dabi nɔ ŋuti, late dabi viwo ŋuti, late dabi tɔ ŋuti, late dabi srɔ̃ ŋuti. Mawu tsɔ ŋkekea be yeatsɔ dzi mí yeye le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Eme me va ɖiwo katã mete dza vɔ zi ɖeka o. Vɔ kakaɖedzi nenɔ esi be yi ke Mawu tsɔ ŋkekea be yeatsɔ dzi mí yeye le gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ mea, eyiwo ke yewo programme ya dza wɔ. Nous ne pouvons pas, on va pas dire. Yesu ŋutɔ nɔ anyi tsa ku ɖa, me me meda gbe le ame sia ame ŋuti le Israel nyigba dzi o. Dɔnɔwo gba kpɔtɔ nɔ anyi. Menyi be ne mi gblɔ ya ko ame ɖe la gblɔ bena etsɔ aɖe me ɖe ɖe be ŋtsɔ ɖe wo wɔ eme ƒe abi o ma. La te xɔ dɔyɔyɔ gbea tsɔ nɔviwo la gba te da abi ŋuti o. La te ɖe ku ɖe ame ɖe ta gbea bena Mawu netsɔ neklɔ abi ne vɔ tsɔ la gba da abi ame ɖe ŋuti faa. Agbetɔ ƒe agbe edzi mi le gbe sia gbe. Mawu neve mía dometɔ ɖe sia ɖe nu. Que le Seigneur nous accompagne. Mi la va yra tsɔ atitsoga yra ne wotsɔ aƒetɔ yra mi vɔa ye mi yra nu yiwo katã mi tsɔ va vɔa mi ya tsɔ le asi le miaƒe aƒewo mea ne mi yra wo vɔa miatsɔ hama kple akpedada. Dzi mi yeye gbɔgbɔ kɔkɔe ŋusẽ me ne lalia ekema matrɔ. Miatsɔ hama atsɔ akpa. Miada akpe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe akpe ne fadawo. Akpe ne miamewo ke lɔ̃ gbedodoɖa me gakudo mi ame ɖewo le au cours de la messe et de l'intercession, ils étaient en profonde communion avec nous. Il y a certains même qui priaient intensement avec nous et pour nous. Je vous dis infiniment merci. Je vous dis infiniment merci. Le Seigneur continue son œuvre. Aƒetɔ la kpɔtɔ le eƒe dɔ wɔm. Mi gba gbɔdzɔ o. Gblɔe va yi tsɔkɔsi ɖe gbe be il doit avoir beaucoup de témoignages. Edzro be ne ku ɖe agbea, ne Mawu te fɔ mía, ne ɖe míate ŋu awɔ témoignage ɖo ɖa réseaux sociaux dzi, wola ma kple mía míama kple mía nɔnɔewoa, ela do ŋusẽ ame ɖewo. Elabe nu gãgãwo dzɔdzɔm. Menye be yi Kristo hamea meli o ta nu medzɔdzɔm o. Ku ɖe agbe. Je demande à Radio Shalom en venant mercredi, ne venez pas seulement avec les portatifs, mais venez avec les micros ramasseurs. Voilà. Ne ame ɖewo ate kpe ɖe mia ŋutia, va payer le déplacement pour que qu'on place les micros, micro-tige qui est micro ramasseur, parce que eya menyo bena ame ɖe la tsɔ kukɔ, ame ɖe tsɛ la tsɔ kukɔ. Voilà. Surtout en ce temps-là, il faut que nous respections ça. On peut placer les tiges ici, les tiges là-bas pour les deux membres de la chorale. Voilà. On appelle scola ou chœur. Micro, ɖeka la te nɔ fi ma na wo. Micro tige ɖeka nɔ fia ne míado gbe ɖa, ela nɔ fi ya, la ramasser. Et que en direct, les gens puissent appeler pour donner leur témoignage, ce qu'ils ont reçu durant ce temps de confinement. Depuis que le peuple ne vienne pas. Nu kae Mawu wɔ? Me ke suivre intercession. Nu kae Mawu wɔ le woƒe agbe me? Wola ma kple mi numéro. Dans la semaine, vous pouvez déjà partager les numéros. Et alors, ils vont partager avec nous des témoignages sur YouTube. Facebook Lumen Divine. Amewo ate ŋu ŋlɔ ɖo ɖa vɔ xoxo. Amewo ate ŋu awɔ anyi vocal. Woawɔe ɖo ɖa madzidzi o. On peut les récupérer et les mettre en audio pour fortifier la foi des uns et des autres, fortifier aussi la foi des prêtres que nous sommes. Et bon, katã, nous sommes appelés, invités à soutenir et en prière et en numéraire, en argent. Voilà. C'est notre devoir de le faire. Que Dieu nous bénisse et nous garde. Nous demandons au célébrant principal de nous bénir avec le Saint-Sacrement. Par la paix, Miayra etsi. Daigne Seigneur, bénis cette eau pour que nous en usions avec foi. Par cette eau, renouvelle à nous la source vive de ta grâce. Défends-nous contre tout mal de l'âme et du corps. Nous pourrons approcher avec un cœur pur et profiter pleinement du salut que tu nous donnes par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Miayra edze. Mi le ku ɖe bena ayra dze wò nuwɔwɔ sia. Woɖoe na wò nyagblɔɖila Elize be wòatsɔ tete bena atsi eƒe aɖi sia me la nu. Aƒetɔ dɔmetɔ afi sia afi si woawu dze sia ɖo la, woatutu ketɔ si ho aʋa ɖe mía nu la ɖa eye wògbɔgbɔ kɔkɔe la míedzi kpɔm ɖa to Kristo míaƒe tɔ la me. Amen. Miayra atike, ami, aɖi, pomade. Miayra nuwo katã egbe. Daigne Seigneur, bénis ces produits pharmaceutiques, ces herbes, ces médicaments, ces pommades, ces huiles, cet encens. Renforce leur vertu naturelle et thérapeutique par la puissance du Saint-Esprit. Fais que ceux qui ont obtenu de toi santé du corps, de l'âme et de l'esprit. Et que partout sera répandu le parfum de cet encens sanctifié. La puissance adverse s'éloigne par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Miayra, nɔnɔmetata nukpɔtɔ tous les objets de piété. Daigne Seigneur, répand ta bénédiction sur tous ces objets de piété que tes fidèles dans la foi tiennent dans leurs mains depuis leur maison. Fais que ceux qui les porteront sur eux ou qui prieront devant eux ou devant ou avec eux, ceux celles qui les portent dans leur voiture, sur leur table de prière, obtiennent de toi la grâce promise, la protection du corps, de l'âme et de l'esprit par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Miayra ɖevi fiawo katã. Kristo gblɔ be mi ɖe asi ɖeviwo ne woava gbɔnye elabena wote ŋu dziƒo fiaɖuƒe la. Aƒetɔ dɔmetɔ mi kpɔm bena ayra ɖevi sue siwo katã wo dzilawo tsɔ ɖe asiwò me. Esiwo ke wodzi gake woƒe agbe mele wo me o eye wo ke wodzi fifi lae gbɔgbɔ mekpɔ le wo sum o kpakple yiwo katã anomalie alo tɔ masɔmasɔ aɖe le wo me. Aƒetɔ mi ɖe kpɔm bena ayra wo to miaƒe asi yiwo ke ne wɔ kɔkɔe la me ale be ɖevi siawo woagbɔ agbe míatsɔ ɖi ɖase tso wo ŋkɔ ŋuti dzɔ wo ŋuti le zã ŋkeke le woƒe mɔwo katã dzi ne woatrɔ zu ame na xexea ha la kple woƒe ƒome. Woe le agbe le fia ɖum tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Míayra afunɔwo katã. Rends visite, Seigneur, nous t'en prions, à ces maisons et repousse loin d'elles et de tes servants toutes les attaques de l'ennemi. Que tes saints anges habitent ces maisons, qu'ils gardent dans la paix tes servantes et leurs enfants. Que ta bénédiction soit toujours sur elles. Sauve-les, Dieu Tout-Puissant, et accorde-leur une heureuse maternité. Que les enfants qui vont naître soient comptés parmi tes enfants quand ils auront reçu le don de baptême et qu'ils viennent au jour avec bonheur par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Et que Dieu Tout-Puissant nous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Ŋdi yeye.